Puila to 2021 wngkha. Hingke tabo 2026 o hahai party song ano rophila ha. Hingke rophila ha hingke to bahai wngnai bahai wngya. Bo to tak salai sokmaya kho. Tani omole tabo bo joto philo lama rijak. Nini naharmung tamo tongnai nwng BJP o kwplai wngmani ulo? Ani naharmung khe BJP ni khe kwplai hingke je chini Prime Minister Narendra Modi bo jeta chwngno suggestion rwmani ebong chini Professor Doctor Manik Saha boni suggestion ni moteno chwng party chwng khe cholai tongo. Jehetu party o kaisa mwtai deba, luku tongya ba, khe boni bisingtwi se ma cholaiya deba. Hingke je Narendra Modi jebabe Sabka Saath Sabka Vikas, Sabka Prayas ni madhyome je samung tangjak tongmani, ni lama theke, twi theke, current theke nuk tongmani, bong anase konase agi 100 bosor pore sene current sokya rok, lama kwrwi rok, tabuk lama bo baikha, nemo twi kwrwi rok twi manung baikha, motamoti cholai tongo. Hingke tabuk BJP hapang phaikhe, ADC o BJP hapang phaila hingke nini ADC o BJP ebong Rajya Sarkar o BJP ebong Kendra Sarkar o BJP hingke kuno tei bada bikno kwrwi khlai poriskar babe lama twngsa twi khe samung tangmani hinwi asa khlaio ebong hakhe no borokno bo unnoyon khaimanai ebong para rokno bo develop khaimanai hinwi asa khlaiwi chwng tabuk hingwi ma tongo jaga. Kwplai wngnai to asagwi ma tongo. Kok khe se, ang to thangnai o Maharani Chelagang area o to pass wngkha thik no. Boba bwswk jora twi samung khainai khaiya, boba ADC song bo prosason ni baba nini DM theke, ADM theke bo borok khaiyo no thik no. Kintu khainai to borok se khainai bele. Prosason to borok ni yaphak se. Ani bagwi no ang asa khaiyo tak bwskango jodi si ADC o BJP hapang phaila hingke poriskar babe je chini public ni chahida, jeta ani area ni chahida rokno ang puron khaimanai hinwi kha kagwi no ang kisa tabuk jora twi asas rwui bo tongo public no. Ani bagwi tak media sono bo jotono phunugwi o kok sai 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 oro no pairwkha. Na sir, ta kaisa swngo, ADC o je BJP hapang state ni rang rohormani, amo bai ADC o sufficient da, amo bai khe mane para kuna kuni ni mane lama wngthun, current ba phira wngthun, amo bai khlaijagwi, khlaiwi sufficient da sakha de sir, amo puila sakha de. Ang khe ta sasinai, yang khe BJP ni prosason song khe beleno, tini Motha sarkar khe beleno sufficient ya hopilang. Yang khe bele rajya sarkar song khe beleno purano je samani sufficient sapilang kha. Sobani kono biswas nai, ano nwng to mane biswas nai chaya bo to ang samaliya. Tani mula ang prosasono, ani jibono tabuk jora twi kono prosasono si ang jehetu chair ma so ya ang tang samaliya. Nwng ga bahai ma tong ma se sir. Ang ma samani ma As a nwng bo jonoprotinidhi, MDC. Jonoprotinidhi bono tak jora twi BJP ni MDC, as a BJP MDC thik ase, kintu rajya sarkar bo kono prosason daitto kwrwi, ebong ADC sarkar bo kono ani prosason daitto kwrwi. Ani bagwi o jinis rokno ang sini. State government ni je tangmani tongno sai khna di nini area o bahai bahai khai kha. Government ni Hingke tabuk tei kisa kok, tabuk je 2026 bisingo tabuk je Tipra Motha bai je BJP ni oro to main mudda fight wngnai hingke bono paino. Heavyweight chini CK Jamatia bono to ang sio thik no, kintu painai paiya bo to mato se lamok lai tongo, bo public ni upor se depend khainai. Ar tasara oro jaga jeta ang prosasono ma tongya phano, jeta rajya sarkar ni jeta unnoyon nukmani, tabo idaningo Gondori to Duksing, bo se tabok lama khaijak tongo 8 koti taka ni. Hingke oro bising tabok ani para o bahaino tini 3 koti taka ni. Hakhe no protiti para para lama lama ono tabok pis chengjak bui tongo ebong cheng bo tongo, hingke bono no ang ma masa 72 lokho taka bridge sanction. Tei bo aswk bosor wngwi kono sora o chwng bridge khai romaya, kono sorkar o CPM sorkar to 35 bosor sa thaka, thik ase, boni sikang to chini omo tasinai ei je Congress rok chai thaka, phiya ba tabok Modi sorkar phaigwi tini 2014 salo Modi sorkar phaimani bisingtwi chini BJP sorkar chini 2018 khe chini 2018 khe chini rajya sorkar to CPM no mechengwi BJP hapang khaikha. O 7 bosor bisingo jeta 35 bosorni ange jeta 7 bosoro jeta tangjakmani nukmani bono ang ani jibono ang nuk phaigo chini ADC area rogo wngthung jonojati ki jonojati ki minority ki jati oro jaga jeta samung tangjakmani development nukmani ta Modi phaigwi no aswk jatwi nukgo hwnwi. Jamatia bosongni bisingo nwng bono tamo bomo hai support khainai? Support to ang to bahai khe support khaimanai ba. Jehetu ang to BJP ni si. Hingke chini CK Jamatia to Motha ni si. Hingke bo to dol ni, dol si sanai. dolni bepar bo khe. Ani support bwswk bang, ani BJP o support bwswk bang, ebong Motha o bwswk support bang, bo to dolni bepar, dol si sanai. Ang samai. Chini CK Jamatia no bo ang sanai. Ang paiwibo kuno jolonai kwrwi, ebong bo paiwibo ang kuno jolonai kwrwi, tamoni hwnkhe chwng sudu develop si ma khlainai, unnoyon si ma khlainai. Jekono paithwng. Kintu harjit to tongo no. Jekono harjit to tongnai, haino pai phano o area o, o chini elaka o, jodi si bo bagmani phaiwi oro, o 21 moni chelagango hoito contact khai tong phano, jodi elected wng thangla khe chini 21 moni chelagang no naigani wng thung, oroni jonogon no nai wng thung, ang no rut narwk phano baino. Hambai.